le petit village s'étirait paresseusement sous les premières caresses dorées de l'automne. Les feuilles des érables, déjà rougies, tressautaient sous les souffles légers du vent, annonçant la mue inévitable du monde. J'observais ce spectacle depuis la fenêtre de ma petite maison, tentant en vain de maîtriser le frisson qui parcourait ma peau. Tout en moi aspirait à la paix, à une sérénité inébranlable. Mais mon corps était devenu un étranger, des douleurs lancinantes aux articulations, des migraines sourdes qui pulsaient derrière mes yeux. C'était comme si une révolte silencieuse s'y jouait, échappant à tout mon contrôle. J'essayais de manger sainement, de méditer, de respirer profondément, mais rien n'y faisait. Chaque effort pour dompter cette tempête intérieure ne faisait qu'intensifier le grondement. Je voulais tout contrôler, mes émotions, ma santé, jusqu'à l'équilibre de mon âme. Pourtant, plus je serrais les rênes, plus elles semblaient glisser entre mes doigts. Cette nuit-là, le sommeil fut une échappatoire bienvenue. Mais il ne fut pas le havre de paix espéré. Au plus profond d'un rêve vibrant, un cri. Non pas un cri de douleur ni de peur, mais un hurlement de l'âme, pur et primitif, qui résonnait dans chaque fibre de mon être. Il n'avait pas de mots, pas de forme, juste une urgence absolue, une invitation lancinante. Je me suis réveillé en sursaut, le cœur battant à tout rompre et l'écho du cri encore vif dans mes oreilles. L'air frais de la chambre ne parvenait pas à calmer la moiteur de ma peau. Qu'était-ce ? Un message, un avertissement ? La voix de mon âme, lasse d'être ignorée, se manifestait-elle enfin ? Les jours suivants furent lourds, empreints de cette question lancinante. Le cri avait creusé un sillon en moi, une brèche dans mon mur de contrôle. J'essayais de reprendre le cours de ma vie, de me concentrer sur mes tâches quotidiennes, mais mon esprit revenait sans cesse à cette onde sonore. Les douleurs physiques, elles, s'intensifiaient, comme si le refus d'écouter ce cri ne faisait qu'aggraver mon état. La tension montait en moi. Un après-midi, alors que je tentais d'arracher les herbes folles dans mon jardin, une douleur fulgurante au dos me cloua au sol. Incapable de bouger, je restais là, la joue contre la terre froide, à regarder les feuilles tourbillonner. Une colère sourde monta en moi. Pourquoi ? Pourquoi ? Et je murmurai la voix brisée. Pourquoi j'y arrive pas ? C'est là que j'ai rencontré l'ancienne. Elle habitait en bordure du village, dans une cabane que les enfants croyaient hantée et que les adultes respectaient en silence. Elle était assise sur son porche, son visage ridé comme une vieille pomme, mais ses yeux brillaient d'une vivacité troublante. « On dirait que tu es aux prises avec toi-même, mon enfant !» dit-elle, sa voix rauque mais douce, sans même que j'aie eu à prononcer un mot. Je me suis relevé péniblement, la fierté piquée. Je sais pas de quoi vous parlez, je me suis juste fait mal. Elle a souri. Un sourire qui défiait les années. Le corps ne ment jamais, il porte le poids de l'âme. Ce cri que tu as entendu, il t'appelle. Mon sang se glaça. Comment pouvait-elle savoir ? C'était un rêve, rien de plus. Ah, les rêves, les portes de l'invisible. Tu as peur, n'est-ce pas ? Peur de ce qui se cache au-delà de ton contrôle, peur de te sentir impuissant. Elle m'a fixé, perçant mes défenses. Ton chemin est là, mon enfant. Ce cri t'indique la voie. Mais elle n'est pas celle que tu cherches à maîtriser. Alors qui est-elle ? Quelle est-elle ? Ai-je demandé, la voix à peine audible, une lueur d'espoir vacillante dans ma détresse. Celle de la confiance, de l'abandon. Va au-delà de la forêt des échos, tu y trouveras des réponses. Mais surtout, ouvre-toi. L'idée de quitter mon petit monde ordonné m'angoissait, mais la douleur était devenue insupportable et le silence de l'ancienne trop parlant.
Le lendemain, après une nuit sans sommeil, je me suis mis en route, le cœur lourd et l'esprit tourmenté. La forêt des échos était un lieu que les villageois évitaient, réputé pour ses illusions et ses bruits étranges. Ces arbres, des bouleaux majestueux au tronc blanc, s'élevaient vers le ciel comme des piliers d'un temple oublié. Au fur et à mesure que j'avançais, les bruits du village s'estompaient, remplacés par le bruissement des feuilles et le craquement des branches sous mes pas. Le soleil filtrait difficilement à travers la canopée, créant des jeux d'ombres mouvants. L'air était plus frais, plus humide, imprégné d'une odeur de terre et de mousse. Je me sentais de plus en plus petit, de plus en plus vulnérable. Au bout d'un chemin tortueux, une clairière s'est ouverte devant moi. Et là, au milieu des bouleaux, flottant silencieusement dans une flaque de lumière pâle, se trouvait une baleine. Gigantesque, mais d'une grâce irréelle, elle nageait dans l'air comme dans l'océan. Ses nageoires caudales remuant doucement. Mon souffle se coupa. « N'aie pas peur !» résonna une voix grave et mélodieuse, comme le chant des profondeurs. « Tu es attendu !» Je restai là, figé, mon esprit refusant ce que mes yeux voyaient. Une baleine dans une forêt. Mais c'est impossible! Est-ce si impossible pour celui qui cherche à tout contrôler? Demanda la baleine, son œil immense me fixant avec une sagesse infinie. Ce que tu vois n'est pas le problème, mais le reflet de ce que tu es prêt à accepter. Je ne comprends pas, et j'avouai ma voix tremblante. Tu cherches la paix en la forçant, tu cherches la vérité en la contraignant. Mais la vérité est un océan, pour la connaître, tu dois y plonger. La baleine s'est rapprochée, son souffle chaud et humide m'enveloppant. Ton défi, c'est de chanter la vérité de ton âme, sans phare, sans masque, sans contrôle. L'idée me terrifia. Chanter? Moi? Moi qui n'avais jamais osé chanter, même sous la douche, et en plus chanter ma vérité? Quel secret enfoui allait remonter? Je ne sais pas quoi chanter, je ne sais même pas ce que c'est ma vérité. Elle est là en toi, la douleur que tu portes, les peurs que tu caches, les désirs que tu refoules. Exprime-les, laisse-les s'échapper. J'ai fermé les yeux. Le silence de la forêt m'enveloppait, brisé seulement par le sifflement du vent. Mes peurs ont commencé à monter. La peur de la faiblesse, la peur de l'inconnu, la peur de ne pas être à la hauteur. Et la douleur, la douleur physique qui me rappelait mon impuissance. J'ai pris une profonde inspiration et un son rauque, une plainte gutturale a commencé à sortir de ma gorge. C'était moche, dissonant, mais c'était vrai. Petit à petit, ma voix s'est renforcée. Les mots se sont formés, décrivant ma frustration, ma colère contre ce corps qui me trahissait, ma quête désespérée de contrôle. J'ai pleuré, j'ai hurlé, j'ai chanté ma vulnérabilité. Lorsque j'ai rouvert les yeux, la baleine me regardait, un sourire subtil sur sa face immense. Bien, tu as osé regarder les profondeurs. Maintenant, repose-toi sur ta force intérieure. Elle est là, sous les vagues de tes émotions. Elle est l'encre qui te maintiendra stable, même au plus profond de l'abîme. Tu as trouvé ta voix, n'oublie jamais de l'écouter et de l'honorer. Un sentiment étrange m'envahit.
une légèreté inattendue. Les douleurs n'avaient pas disparu, mais leur emprise semblait relâcher. La peur, elle aussi, s'était adoucie. J'avais l'impression d'avoir laissé échapper une part de moi que j'avais si longtemps retenue. Je continuais mon chemin, le cœur moins lourd, mais l'esprit toujours en quête. La forêt devint plus dense, plus sombre, et bientôt, la lumière du jour s'estompa complètement. Je me retrouvais dans une obscurité presque totale, guidé seulement par une lueur pâle, un petit peu plus loin. Une odeur sucrée et terreuse flottait dans l'air, et soudain, un rire espiègle résonna. « Perdu, petit chercheur de vérité ?» Je me suis figé. De l'ombre, un raton laveur a émergé, ses yeux masqués d'un noir profond et son museau curieux. Il me dévisageait avec un air malicieux. « Qui êtes-vous » ? « Moi ? Je suis tout ce que tu veux que je sois !» répondit le raton laveur avec un clin d'œil. « Un farceur, un guide, un reflet, mais ce n'est qu'un masque, tu sais. » Il fit une pirouette. « Et toi ? Qui es-tu » Je suis juste moi. Le raton laveur éclata de rire. « Juste toi ? Quelle drôle de façon de se limiter. Crois-tu vraiment que tu n'es qu'une seule chose ? Regarde-moi !» Il changea de posture, ses manières devenant soudainement solennelles. « Je suis le grand sage de la forêt, gardien des secrets oubliés. » Et puis, en un clin d'œil, il se mit à sauter de branche en branche avec une agilité incroyable. « Je suis l'acrobate, le joueur de cache-cache !» Il se posa devant moi, les pattes croisées. « Ton problème, c'est que tu es trop concentré sur le masque que tu portes. Ce masque de celui qui veut tout contrôler. Mais tu es bien plus vaste que cela. » Je ne comprends pas, ai-je dit frustré. Moi, je cherche juste la paix, la sérénité, je cherche juste à être stable. Stable ? L'univers n'est jamais stable, il est en constante danse. Et puis la paix, ce n'est pas l'absence de mouvement, mais l'harmonie dans le mouvement. Il s'est approché, ses petites pattes touchant mes genoux. Ton défi, c'est de jouer avec les masques, de te permettre d'être le joyeux, le triste, le fort, le faible, le sage, le fou, sans jugement, sans vouloir les fixer. Mais si je change de masque, qui suis-je vraiment ? Eh bien, tu es tout cela. Tu es bien plus encore, d'ailleurs. Tu es l'acteur, pas seulement le rôle. La toile, pas seulement le dessin. Essaye, deviens le peureux. Laisse la peur t'envahir. Observe-la et puis, eh bien, raison. La proposition me déconcerta. J'avais toujours fui mes émotions désagréables. Mais la baleine m'avait montré le chemin de l'acceptation. Alors j'ai respiré profondément. Et j'ai laissé la peur de l'obscurité, la peur d'être perdu, la peur de l'inconnu m'envahir. C'était intense. Mon cœur s'est emballé. Mais cette fois, je n'ai pas lutté. Je l'ai observé. Puis, une image m'est venue. Le raton laveur riant de mes peurs. Un sourire est apparu sur mes lèvres. Puis, un petit rire. Je sais pas, c'était étrange. Libérateur. Tu vois, dit le raton laveur, un sourire triomphant. Tu es le créateur de tes expériences. Amuse-toi. Tu n'es pas ton masque. Tu es bien plus vaste. Alors que je quittais la forêt, le soleil commençait à percer à travers les arbres. Je me sentais épuisé, mais une étrange légèreté m'habitait. Les douleurs n'avaient pas totalement disparu, mais elles étaient devenues comme de lointains échos. Des murmures au lieu de hurlements. J'avais l'impression d'avoir marché des jours, pourtant le village n'était qu'à quelques kilomètres. Je revins chez moi, un silence nouveau en moi, un silence intérieur. Pas celui que j'avais cherché à imposer, mais un silence qui écoutait. Je m'assis dans mon jardin, sous les érables rougis. J'observais les feuilles qui tombaient, chacune suivant sa propre danse, portée par le vent sans résistance. Leur chute n'était pas un chaos, mais une partie de l'équilibre parfait de la nature. Mon regard s'est perdu dans le ciel, imaginant les galaxies en collision, des événements cosmiques d'une violence inouïe, et pourtant, de ce chaos naissait la vie, de nouvelles étoiles, de nouveaux mondes, une intelligence subtile à l'œuvre,
sans besoin de contrôle. Le cri de l'âme était devenu un murmure de sagesse. J'avais compris. Le contrôle était une illusion, un fardeau que je m'étais imposé. La vraie force résidait dans l'abandon, dans la confiance, en la perfection de ce qui est. Accepter mes émotions sans les juger, sans chercher à les étouffer. Laisser être, tout simplement. Alors j'ai fermé les yeux, sentant le vent frais sur ma peau, les feuilles mortes craquant doucement. Pour la première fois depuis longtemps, une paix véritable, non pas forcée mais accueillie, m'a enveloppé. Mon corps me faisait encore mal, mais cette douleur n'était plus l'ennemi. C'était une sensation, une information, une partie de moi. Et je pouvais l'accueillir, laisser être. Et dans ce laisser être, je me suis senti incroyablement vivant, incroyablement libre. Le voyage ne faisait que commencer, mais j'avais trouvé ma boussole. Mon cœur ouvert, prêt à naviguer, sans carte, juste avec un peu de confiance.